Уӕ бон хорз. Сбадут. Цӕнӕн уыди хӕдзармӕ? Цӕнӕ? Мамсураты Темырболаты царды хабӕрттӕ ӕмӕ йе мдзӕвгӕ сагъӕстӕ, йе мдзӕвгӕ сагъӕстӕ ӕскъуыддзаг. Ма сахуыр кодтат? Темырболат йӕ царды фылдӕр хай кӕм ӕрвыста, ма цӕмӕн? Мария? Темырболат йӕ царды бирӕ хай ӕрвыста Туркы. Итхӕмӕ паддзах йӕ колониалон режим Кавказы вӕрӕн куы райдыдта, уӕд бирӕ адӕмтӕ йӕ ныхмӕ растадысты. Ӕмӕ протесты хуызы райдыдтой лидзын Туркмӕ. Спотхурс. Кӕй мӕ фӕнды баххӕст кӕн, Вероника? Мамсыраты Темырболат мин азты дӕргъы фӕндзӕм азы Туркмӕ лыгъд йӕ мады фсымӕр Куындыхаты Муссӕйы фӕндӕй. Спотхурс. Чи ӕмӕ кӕцы азы ӕрхаста Дзӕуджыхъӕумӕ Мамсыраты Темырболаты ӕйттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ? Лана. 1912 азы Мамсыраты Темырболаты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрхаста Куындыхаты Муссӕйы фырт дӕс ӕмдзӕвгӕйы. Сбад хорз. Куыд цард Темырболат Туркы? Мария. Фыццагӕн цагъта Темырболат Туркы бинонтӕ не скодта. Царди куыд хуымӕтӕг ирон адӕм, уый дӕр афтӕ царди. Зӕххы куыстӕй йӕхи дардта. Ӕмӕ уарзта хъисыд фӕндырӕй цӕгъдын. Сбад хорз. Туркмӕ чи алыгъд, уыдоныл фӕндагыл цы рцыд? Цы фыдӕбӕттӕ бо? Вероника? Адӕм Туркмӕ куы ацыдысты, уӕд сыл схӕцыд бирӕ низтӕ ӕмӕ адӕм мардысты ӕмӕ сӕ мардысты ӕмӕ денджызмӕ сӕ барстой. Кӕй ма фӕнды баххӕст кӕн? Костя? Акалдтой сӕ мӕрдтӕ ирон адӕмӕн, кӕцы Турчы зӕххыл алыгъдысты. Акалдтой сӕ быдырты, ӕмӕ иннӕтӕ та баззадысты нӕ хӕринагӕй, нӕ донӕй, бӕгънӕгӕй. Сыдӕй мардысты. Сбад хорз. Цӕмӕ цыд Темырболат Туркмӕ? Вероника. Уырыс Кавказы йӕ колониалон режимы барын куы райдыдта, уӕд ирон адӕмы хсӕн ӕмӕ уырыссаг паддзахады хсӕн райдыдтой бирӕ хӕстытӕ. Дӕсмӕ 20 азы фӕцыдысты хӕстытӕ ӕмӕ стӕй куы фесты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ бирӕ азы кӕрӕдзимӕ знаджы цӕстӕй чи каст, уыдонӕн сӕ бон нал уыд иу зӕххыл цӕрын. Ӕмӕ сӕ иутӕ протесты хуызы алыгъдысты Туркмӕ, иннӕтӕ та баззадысты Ирыстоны, фӕлӕ сӕ кӕрдтӕ цыргъ кодтой, ома растынмӕ сӕ бирӕ нал хъуыд. Чи алыгъд, уыдоны хсӕн уыд Мамсыраты Темырболат дӕр. Уый алыгъд, уый бӕргӕ нӕ фӕндыд лидзын, фӕлӕ Куындыхаты Муссӕ йӕ мадыфсымӕр кӕй уыд, уый тыххӕй, ома мӕ мадыфсымӕрмӕ куыд ма байхъусон ӕмӕ алыгъдис уый дӕр. Ма Муссӕ Темырболатӕн цы загъта? Муссӕ Темырболатӕн загъта, мах, дам, ома иннӕ адӕмӕй уӕлдай дӕр, дам, мах хуыздӕр уӕрдоныл ацӕуӕм, фӕлӕ Темырболат йӕхи йе мбӕстӕгтӕй уӕлдӕр не вӕрдта ӕмӕ загъта, ӕз дӕр, дам, иннӕ адӕм куыд цӕуынц, афтӕ ма цӕудзӕн уӕрдоныл. Сбад хорз. Темырболатӕн йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ Ирыстоны зыдтой. Мария. Фӕстӕмӕ чи раздӕхт, уый семӕ зарӕджы хуызы ӕрбахастой сагъӕстӕ ӕмӕ йӕ зарӕджы хуызы зыдтой. Чи мӕ баххӕст кӕндзӕни? Ӕстӕм азы стыр ахуыргонд уырыссаг Всеволод Миллер ныммыхуыр кодта йӕ чиныджы ирон этюдтӕ. Сбад хорз. Мамсыраты Темырболат цы бынат ахсы ирон литературӕ? Бесаева. Мамсыраты Темырболат уыди фыццаг профессионалон фыссӕг. Сбад хорз. Мӕ бындур ӕвӕрӕг та чи уыди? Дима. Фыццаг литературон ӕвзаджы Бындурӕвӕрӕг уыди Хетӕгкаты Къоста. Кӕд райгуырди Хетӕгкаты Къоста? Хетӕгкаты Къоста райгуырд 1859 азы. Спад хорз. Сагъӕстӕ чи сахуыр кодта? Владик. Сагъӕстӕ. Дысон бонмӕ бафынӕй, миуӕгтӕ ракуырдтой, мӕ цӕстытӕ дзогъырӕй ӕрцъынд кӕнын ракодтой. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Фӕхуд, фӕхуд дӕхиуыл, зӕгъгӕ мӕм бӕстӕ сдзырдта. Нал хъус-хъусыд мӕ риуыл, зӕгъгӕ йӕхӕдӕг скуыдта. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Спад хорз. Костя, адарддӕр мӕ кӕн. Ӕз уӕ саби уӕ мӕллӕг зӕрдӕйы рухсӕн куы хастон, ӕз уистӕг дӕр уӕ хӕрӕгмӕ хуылфы куы дардтон. Ныр тыхы бон ӕдыхӕй дыууӕ дихы куы фестут, ӕмӕ иу ран дӕр мӕн тыххӕй схӕцынхъом куы не стут, уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Спад хорз. Арсен, адарддӕр мӕ кӕн. Нӕ райгуырӕн нӕ бӕстӕ, цардӕн адджын ды куы дӕ, цард нал агурӕм дӕ фӕстӕ, зӕрдӕйы рухс царды куы дӕ. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Иттӕг хорз ныр ракӕнис цӕттӕ стӕм мӕлынмӕ, дӕхимӕ нӕ куы акӕнис залымимӕ хӕцынмӕ. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Кӕмдӕриддӕр нӕ цӕуӕд, нӕхи дӕ номӕй куы хастам, цыфӕнды тых ныл ӕрцӕуӕд, ӕгад нӕ сӕрмӕ нӕ хӕцӕм. Спад хорз. Анна. Сагъӕстӕ. Дысон бонмӕ бафынӕй ме уӕнгтӕ нӕ куырдтой, мӕ цӕстӕ дзагъырӕй ӕрцъынд кӕнын нӕ куымдтой. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ, куыд моцара мӕ фӕстӕ. Фӕхуд, фӕхуд дӕхиуыл, зӕгъгӕ мӕм бӕстӕ сдзырдта. Нал хъус-хъусыд мӕ риуыл, зӕгъгӕ йӕхӕдӕг скодта. Уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ, куыд моцара мӕ фӕстӕ. Спад хорз. Светӕ, адарддӕр мӕ кӕн. Ӕз уӕ сабийыл мӕлӕг зӕрдӕйы рухсӕн куы хастон, ӕз уӕ стӕгдар уӕ хӕрӕгмӕ хуылфы куы дардтон. Ныр тыхы бон ӕдыхӕй, дыууӕ дихы куы фестут ӕмӕ иу ран дӕр мӕн тыххӕй схӕцынхъом куы не стут, уӕ нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Спад хорз. Мария. Нӕ райгуырӕн нӕ бӕстӕ, цардӕн адджын ды куы дӕ, царды нал агурӕм дӕ фӕстӕ. Зӕрдӕйы рухс дӕр ды куы дӕ, уӕ нӕ хӕхтӕ, уӕ нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Иттӕг хорз нын ракӕнис, цӕттӕ стӕм мӕлынмӕ, дӕхимӕ нӕ куы акӕнис залиммӕ хӕцынмӕ. Уӕ нӕ хӕхтӕ, уӕ нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Кӕмдӕриддӕр дӕ цӕуӕд, нӕхи дӕ номӕй куы хӕссӕм, цыфӕнды тых ныл ӕрцӕуӕд, ӕгад нӕ сӕрмӕ нӕ хӕссӕм. Уӕ нӕ хӕхтӕ, уӕ нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Спад хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Азӕмӕты урок. Алцыдӕр дзӕбӕх радзырдтам. Фӕлӕ нымӕ нохуыргӕнӕгмӕ бирӕ къаддӕр нымӕ чысылтӕ стӕм ма. Нохуыргӕнӕг цас зоны, уыйас нымӕ мах уыйас нӕ зонӕм ма. Тынг дзӕбӕх урок уыдис нӕ уый Ма Азӕмӕты уроктӕ хуыздӕр сты тыххӕй ма гыццыл нӕхи развивать, ну, веселый дӕр уӕм. Мӕнӕн Азӕмӕты урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ацы урок иннӕтӕй хъӕлдзӕгдӕр уыди. Мӕн фӕндид, цӕмӕй ӕз дӕр ауадзон урок. Ӕз фӕдистӕн кӕй базыдтон, Азӕмӕт нын урок кӕй уарзы, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд йӕ урок. Ног цыдӕртӕ бирӕ базыдта. Фондз мын кӕй нывӕрдта, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Цавӕр бынат ахсы ӕмдзӕвгӕйы райгуырӕн бӕстӕйы фӕлгонц? Лиза. Райгуырӕн бӕстӕ Цы фӕлгонц ахсы? Райгуырӕн бӕстӕ ахсы фыццаг фӕлгонц, уый тыххӕй ма нӕ райгуырӕн бӕстӕ адджындӕр нын ницы. Кӕй мӕ фӕнды, адарддӕр кӕн. Бахӕст кӕн. Дима. Спад, Лиза. Сагъӕстӕ, райгуырӕн бӕстӕ нымад у фыццаджы бынат Темирбулат алы куплеты фӕстӕ дӕр фыста нӕ бӕстӕ куыд моцара мӕ фӕстӕ. Тыххӕй ма ирон адӕм зыны сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл мӕ Туркмӕ ныццыдысты. Ӕд турмагӕй мӕлгӕ кодтой фӕйнӕг сын ӕмӕ сӕ мӕрдты быдыры денджызты калдтой. Спад хорз. Цӕмӕн кӕны Темырболат йӕ ӕмдзӕвгӕ адӕмы идӕй номӕй? Диана. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт адӕмы трагеди у ӕмӕ Хорз, бузныг. Мария, цы ма дӕ фӕнды зӕгъын? Итхӕмӕ ӕппӕт трагеди, адӕмы трагеди ӕмӕ хъарӕджы хуызы фыст у, ӕмӕ адӕм хъарӕг кӕнынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Туркмӕ ссыдысты ӕмӕ сын фӕстӕмӕ раздӕхӕн нал уыд. Ма иуылдӕр уым баззадысты. Фадат кӕмӕн уыди, уый фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Хорз. Хӕдзармӕ ма нын уыди ӕмбисӕндтӕ. Сахуыр сӕ кодтат? Чи сӕ зона ба? Алан. Райгуырӕн бӕстӕ мӕлӕт удыбӕстӕ. Хорз сбад. Давид. Райгуырӕн бӕстӕ лӕджы тугыстӕг. Хорз сбад. Марат. Райгуырӕн бӕстӕ ног фыдӕнгӕс. Хорз. Бесаева. Вероника. Райгуырӕн бӕстӕ бӕгъатырӕй калдтой. Сбад. Диана. Райгуырӕн бӕстӕ мӕлӕт удыбӕстӕ. Хорз. Мария. Райгуырӕн гӕнах дунейы рӕсугъддӕр къона. Хорз сбад. Лана. Райгуырӕн фидӕн, фидӕнӕн амонд. Хорз сбад. Мӕн фӕнды зӕгъын Ирын, райгуырӕн бӕстӕ нын цы бынат ис. Райгуырӕн бӕстӕ махӕн ифцоджыдӕр бынаты. Райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ мах уарзӕм, кад ын кӕнӕм. Райгуырӕн бӕстӕ дам мады ид кӕнӕд. Турчы ма цы ирон адӕм баззади, уыдон фӕхуыдтой сӕхимӕ ирон адӕмы. Мӕ хъӕуы уыди зӕронд лӕг, уатон лӕг. Мӕ сын афтӕ: Куыд ам нӕм цӕут, уӕд ма дам-иу уемӕ рахӕссут сыджыт. Лӕппуйӕн ӕй бафӕдзӕхста. Мӕн лӕппу афтӕ кӕны, хорз дам. Лӕппу ацыди дзуары бынмӕ. Мӕ йемӕ урс хӕцъил ахаста ӕмӕ дзы иу армыдзаг сыджыт ныккодта. Мӕ рахаста. Мӕн йӕ нана афтӕ кӕны, кӕдӕм дам ӕй хӕссыс? Зӕронд лӕг дам мын ӕй бафӕдзӕхста. Мӕн нана афтӕ кӕны. Ӕрмӕст дам-иу ӕй фӕстӕмӕ ӕрхӕсс. Ис зӕххыл дам иу армыдзаг сыджыт дӕр у тӕригъӕд. Мӕн лӕппу дӕр загъта, хорз дам. Мӕ зӕронд лӕгмӕ бацыдысты, мӕ йын радтой иу армыдзаг сыджыт. Мӕ ма сывӕллӕттӕн радтой абетӕ чиныг, мӕ Къостайы Ирон фӕндыр. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи взаг нӕ зыдтой, фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Абетӕ чиныг рафӕлдах-бафӕлдах кодтой. Лӕгыл фӕцинтӕ кодтой, мӕ сын лӕг афтӕ кӕны: ацыт мал, дам, сымах ӕрбадут, мӕ, дам, мӕн ам ныууадзут. Рацыдысты йӕ фырттӕ дӕр, сбадтысты фынгыл, кӕрӕдзийыл цин кӕнынц. Уӕдмӕ зӕронд лӕг рацӕуы. Мӕ тыргъы чи бадти, уыдонӕй куы федтой, уӕд фӕгӕппытӕ кодтой, ме мбалыгъдысты. Дада, ма ахау, ма ахау, мӕ сын афтӕ кӕнӕм. Зӕгъы, ӕввахсдӕр дам мӕм мачи ӕрбацӕуӕд, нӕ дам ахаудзынӕн. Ӕз дам Ирын цӕуын мӕхи зӕххыл. Мӕ дам адӕймаг йӕхи зӕххыл куы цӕуа, уыцы зӕххӕн радта тых, йӕ къӕхтӕн радта тых. Лӕг дӕр рацыди мӕ семӕ фынгыл ӕрбадти. Сыджыт ныккодта йӕ дзабырты. Мӕ йын радта тых. Ай адыл мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ зӕхх нын адджын кӕй у. Ирон адӕм радтой сӕ удтӕн, цӕмӕй мах цӕрӕм. Фыдыбӕстӕйон хӕсты, ирон ӕмӕ гуырдзиаг хӕсты. Ирон дӕр цӕуы Украинӕйы хӕсты. Ма дзы бирӕ ирон адӕм и. Мӕлгӕ дӕр дзы кӕны, хӕст хӕст у. Уымӕ гӕсгӕ Азӕмӕт тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Фӕндид ма мӕ ноджы ма иу урок ауадза тынг. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ацы урок, кӕд мӕ иуылдӕр тыхстыстӕм, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх дзуапп кодта. Мӕ фондзгай рӕсми дӕр мӕ тынг ӕхсызгон уыдис, мӕхи бацӕттӕ кодтон ӕмӕ мӕхи дӕр фӕндид урок ауадзын. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Азӕмӕт тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг рацыди, фӕлӕ цалдӕр урокы ма ауадзин ахуыргӕнӕг мӕстӕй алидджин. Азӕмӕт тынг тыхсти, дзырдтон ӕй йӕхӕдӕг, фӕлӕ нӕ равдыста. Фӕлӕ ма нын Райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй уыди ныффыссын нывӕцӕнмӕ чи ныффыста. Лиза. Райгуырӕн бӕстӕ адджындӕр зӕхх адӕймагӕн нӕй. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, Фыдыбӕстӕ, нӕ Ирыстон. Сӕрыстырӕй хӕссӕм йӕ ном. Нӕ гыццыл зӕхх федта бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ йе знаджы ныхмӕ йӕ тых ӕмӕ йӕ хъару равдыста. Нӕ зӕххы ӕрдз у хъӕзныг, нӕ алыварс зад стыр рӕсугъд хӕхтӕ. Адӕймаг кӕмфӕнды дӕр ма уа, уӕддӕр хъуамӕ ма рох кӕна йӕ Ирыстон ӕмӕ йе взагыл дзура кӕддӕриддӕр. Бирӕ уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Хорз, бузныг. Кӕй мӕ фӕнды? Вероника. Райгуырӕн бӕстӕ адӕймаджы царды рахсы сӕйраг бынат. Райгуырӕн бӕстӕйӕ ис гӕнӕн абарын мадимӕ, мадӕлон ӕвзагимӕ. Адӕймагӕн йӕ фыдыбӕстӕмӕ цӕндвӕрӕнтӕ ис, уыдонӕн ныхӕстӕй бамбарын кӕнӕн нӕй. Адӕймаг йӕхи райгуырӕн бӕстӕйыл хатын дӕргъдзон, йӕ зӕрдӕйӕн вӕййы ӕнцондӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы зӕххыл схъомыл дӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, уый дын ӕндӕр зӕххыты адджындӕр уыдзӕн. Ӕцӕгӕлон бӕстӕйы кой уӕддӕр дӕ зӕрдӕ у, уӕддӕр мыстӕн дӕ уарзондӕр райгуырӕн бӕстӕ. Дӕ мад, дӕ фыд ӕмӕ дӕ бинонтӕ кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕ. Райгуырӕн бӕстӕ у ахӕм бынат, кӕцыйы адӕймаг йӕхи хаты ӕдас. Махӕн нӕ фыдыбӕстӕ Ирыстон бавзӕрста бирӕ зындзинӕдтӕ. Бирӕ хаттӕй фӕлвӕрдтой асӕттын, хъизӕмарӕй йӕ мардтой. Фӕлӕ уӕддӕр лӕууыс сӕрбӕрзондӕй нӕ дидинӕфтауӕг Ирыстон. Бузныг, Мария. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ ахсынц сӕрмагонд уарзондӕр бынат. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, райгуырӕн бӕстӕ у ахӕм бынат, кӕцы адӕймаг райгуырди, схъомыл и ӕмӕ йе ввахс адӕм кӕм сты, уым. Фыдыбӕстӕ у ахӕм къуым, кӕцы йедзаг у хӕрзӕфснайд ӕмӕ ӕнцон уавӕрӕй. Афтӕ дзурынц, уазӕгуаты дам хорз у, фӕлӕ хӕдзары хуыздӕр. Ӕцӕгдӕр, райгуырӕн бӕстӕ у нӕ хӕдзар. Стыр, стыр уа, гыццыл уа, ӕмӕ уӕлдай нӕу, кӕм дӕ ӕмӕ цы уавӕры дӕ. Уӕддӕр дӕр фӕнды дӕ хӕдзармӕ. Бирӕ номдзыд фыссӕгтӕ дзырдтой райгуырӕн бӕсты тыххӕй. Фыдыбӕсты тыххӕй бирӕ зарджытӕ ӕмӕ радзырдтӕ конд ӕрцыдысты. Йӕ хос хъӕбӕрӕй бафидар дунейы культурӕ ӕмӕ нуазӕнтӕй рӕгъау кӕндзыстӕм уырдыгӕй. Хорз, бузныг. Кӕй мӕ фӕнды? Куыста. Райгуырӕн бӕстӕ ис ирон лӕгӕн сӕйраг бынаты. Ирон адӕм сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн стыр аргъ кӕнынц. Кӕмфӕнды ма цӕрай, уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ӕппынӕдзух ис дӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Тыхсыс йӕ хъысмӕтыл, йӕ сомбоныл. Райгуырӕн бӕстӕ ныййарӕг мадау адджын у. Мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕрӕдзийыл баст сты. Нӕ Ирыстоны бирӕ хъайтартӕ бахӕссы, адӕм сын стыр кад кӕнынц. Мӕн уырны, сомбон ма уадзон райгуырӕн бӕстӕйыл кӕй уыдзӕн фидар, рӕсугъд ӕмӕ нӕм уыдзӕн сабырдзинад. Хорз, бузныг, Лана. Алы адӕймагӕн, кӕцы уа сӕ патриот, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕууы ӕппӕты фыццаг бынаты, алкӕцы адӕймаг дӕр, кӕцы уарзы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, хъуамӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕххӕст кӕна йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Хорз йӕ къуым, кӕцы ран схъомыл и ӕмӕ уыцы адӕм кӕимӕ царди. Райгуырӕн бӕстӕ уӕззау уавӕры куы бахауа, уӕд алы адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕна. Цавӕр рӕстӕджы та алы адӕймаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Нӕ бӕстӕ ӕрцыди бирӕ зындзинӕдтӕ, зын хъысмӕтӕн уӕд. Фӕлӕ адӕм сӕ къухтӕ не руагътой, равдыстой хъарудзинад, бирӕ дзы сӕ цӕрдтӕ радтой, цӕмӕй ӕрцӕуа сабырдзинад. Мах ирынтӕккӕ цӕрӕм ӕдасӕй сабыр Ирыстоны ӕмӕ бузныг стӕм уыцы адӕмы, кӕцытӕ ӕрбалӕууыдысты нӕ фарсмӕ. Ӕз уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Бузныг. Иу фарста ма мӕм и. Рефрен цы у? Мария. Куплет. Ма кӕмӕди? Цымдзӕвгӕ. Сохастӕн. Олы рефрена хаста. Ӕмдзӕвгӕ сохаста фестиваль хӕхтӕ она бӕстӕ. Тимырболат фыстӕуый тыххӕй ӕмӕ цодӕм ацыдысты уырдӕм фӕстӕмӕ нӕ раздӕхтысты ӕмӕ уӕ нӕ хӕхтӕ, уӕ нӕ бӕстӕ сӕ райгуырӕн бӕстыл сагъӕс кодтой. Бузныг, сбад. Миллеры чиныг куыд хуынди? Мӕдзы кӕцы озы бахоста сагъӕстӕ? Куста. Всеволод Миллеры чиныг хуынди Осетинские петли. Мӕнӕ иуӕ чиныг. Сбад. Гӕнӕн ис баххӕст кӕнын. Боха. Уый, уый, баххӕст мека. Всеволод Миллер йӕ чиныджы цы зарӕг ныммыхуыр кодта, уый уыд Сагъӕстӕ. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъы, Продукт нового, более художественного творчества. Лиза. Ома уый адӕмон коллективон сфӕлдыстадӕй, индивидуалон, профессионалон сфӕлдыстадӕй хицӕн кӕны. Хорз. Gusta. Абам. Бахастнека. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Кавказӕй Туркмӕ алыгъд иу милуанӕй бӕрц алы адӕмтӕй. Уыдонӕй рацыд иунӕг поэт, стыр зонды хицау ӕмӕ Кавказы патриот. Ӕмӕ уый уыд ирон аив дзырды фыццаг дӕсны Мамсыраты Темырболат. Хорз. Хӕдзармӕ ма фӕнды раттын ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕнут ме мгармӕ. Мӕ Темырболаты биографи дзӕбӕх. Ноджы ма. Эй, мӕ фӕнды сӕнттӕ нывӕрын. Уӕ бонӕгтӕм рахӕссут. Къоста фунц, Лана фунц, Лиза фунц, Мария ма Вероника фӕндзтӕ, Кабисова ма Бесаева дӕр фундзтӕ. Анна Света ма уыдонӕн дӕр фундзтӕ. Ходовӕн дӕр фундз. Уӕ бонӕгтӕ рахӕссут. Ходов Дима фундз, Lana фундз, Maria дӕр фундз. Ма уӕ бонӕгтӕ риут. Ма да ирон кӕм у фыст? Мӕнӕ ирон. Ahova da den фундз. Урок фӕци. Хорзӕй баззайут. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕн нӕ фӕнды ахуыргӕнӕгӕй кусын, уый тыххӕй мӕ у тынг зын куыст. Ӕз ма ахуыргӕнӕг уарзын бирӕ мадзалтӕ аразын, байдауы, размӕ нӕ кӕнӕм. Ӕз абон йӕ бӕсты бакуыстон. Мӕн фӕнды, цӕмӕй гыццыл махуыргӕнӕг дӕр баулӕфа. Йӕ нервтӕ ма алхала. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой тынг дзӕбӕх, хъуыстой мӕм. Циу дзырдтон, уый арӕзтой. Тынг дзӕбӕх сӕ сты сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Азӕмӕт абон фыццаг хатт ӕрлӕууыдис йе мкъласонты раз ӕмӕ афтӕмӕй уагъта урок. Зын ын уыди, ууыл дзырд дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг кӕцы бирӕ азты кусы, уымӕ дӕр уазӕг куы вӕййы. Ӕгӕрыстӕмӕй ӕндӕр къласӕй йӕм сывӕллон куы ӕрбацӕуы, ног сывӕллон, уӕддӕр йӕхи мидӕг тыхсы. Фӕлӕ мӕм ма афтӕ фӕкасти, мӕ Азӕмӕт уыцы тыхстдзинад ӕппындӕр нӕ радӕтта, архайдта, цӕмӕй йӕ басусӕг кӕна, мӕн ахуыргӕнӕгӕй куыд сусӕг кӕнын байдайа, афтӕ. Ӕмӕ йӕ бон цыдӕриддӕр уыди, цы йӕ темӕмӕ афтӕ бавнӕлдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр ма сфӕлхат кӕндзынӕн уый хъуыдыйӕ уӕрӕхдӕрӕй райхалын, фӕлӕ нырма фарастӕм къласимӕ, фарастӕм къласы ахуырдзауы фӕлгӕтты йӕ хъуыдытӕ уӕддӕр архайдта ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ тынг рӕсугъд, тынг хорз равдыста. Сывӕллӕттӕ йын бацӕттӕ кодтой, дзуапп ын кодтой, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сахуыр кодтой. Ам иууыл стырдӕр нысаниуӕг уымӕн ис, ӕмӕ ахуырдзауӕн йӕ ахаст райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ нывӕцӕнты зынди сӕ ахаст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕцы ахуырдзау дӕр стӕмты йеддӕмӕ фӕстагмӕ йӕ нывӕцӕн уымӕй фӕуд кодта, ӕз уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг фӕцыдис. Гъеныр чи зоны, кӕронмӕ сӕ бон райхӕлын нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр мӕ уӕддӕр ӕфсӕрмы кӕнынц, уӕлдайдӕр къамира сӕм куы дарайт сӕм, цыма мӕнӕ исты нӕмгӕ сӕ кӕны, цыртӕккӕ сӕхи афтӕ фӕхатынц. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ тынг хорз уыдысты Азӕмӕтӕн, уӕддӕр ахуыргӕнӕг дӕн, цӕг мын абон мӕ хӕс феххӕст кодта, фӕлӕ дын Азӕмӕты зывӕрын куыд ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнӕгӕн афтӕ фондз тынг хорз. Уымӕн мӕ уыдтӕ тынг хорз.